Hayibo, madam. Kanti nawe unesidenge? Ndinesidenge. Isidenge esimnyama. Isidenge simnyama? Madam, nasi isidenge usithwele apha. Jonga. Ayiso sidenge, sisidanga sidenge ndinisendoda. Yaniphazamisa futhi ngibukele iTV apha. Wena madam benifuna uniboleka apha nje imalana encinci madam. Hayibo malume. Hayithi uyadlala. Ngoba ndinginika 1.2 izolo. Namhlanje awunayo nesenti. Hayi, madam shem umrholo ivele bengathi uyafona kum. Uthi ndiyeza apho qha ndizulala. Uyenzani imali? Because utya apha endlini. Yonke into uyenza apha endlini. Anikakaboni nento entsha oyithengileyo okuphangela apha. Madam. Ndithi uyenzani imali? Hayi wena madam pha ezilalini ndishiye umuriri umtshana nonyana wam pha. Ngoku imali ndivele ndiyithumele pha kubo. Okay, akho ngxaki. Kanti nomntana? Madam babini abantwana bam. Qha omnye ke uhlala kulomama ke. No. So uyintoni umntana kokuqala? My first daughter is a boy.